Bayat ti pampanag na ni Jesus, nakita na ti may sa atao abulsek, nayanak abulsek daytoy atao. Sinaludsod kenkwana dagiti adalan na, Maestro, si asino ti akimbasol ti pannakayanak abulsek daytoy atao. Isu wenno dagiti nagannak kenkwana. Awan ti connection ti kinabulsek daytoy atao iti basol na wenno ti basol dagiti nagannak kenkwana insungbat ni Jesus. Bulsek daytoy tapno maipakita kenkwana ti pannakabalin ti Dios. Masapol nga aramidan tayo dagiti aramid ti nangibaon kanyak taal daw pay. Dumteng ti rabii ket awan makatrabaho. Bayat ti kaaddak ditoy lubong, siyak ti silaw ti lubong. Idi na isaon ni Jesus daytoy timmopra iti daga, ingamay na ti topra na iti tapok, ket inyapros na iti mata ti bulsek, sana kinunaken kuana. In kaagdiramos iti pagdigdigusan ti silowe, na ibaon ti kayat asawen ti silowe, napangarod ti bulsek ket nagdiramos, idi agsubli makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na ken dagiti tattao a makaamam mo ken kuana a makiklimlimos idi kinunada saan ka di aday ti atao ti masansan nga agtugtugaw ditoy a makilimlimos wen isu kinunati dadduma saan nga isu kinunamot dagiti dadduma kaingingas na laeng iti kasta kinuna a mismo ti tao wen pudno asyak daydi makilimlimos kinunada ken kuana ngem apay ang makakita kamitten, kasano ti pan nakapaimbag mo, ingamay ti may sa atao nga agnaga ni Jesus ti toprana iti tapok, sana inyapros kadagiti matak, insungbat ti lalaki, kalpasan na imbaon nak amapan agdiramos ijay silowe, napangarod ket napanak ngarod, ket apaman anak idiramosak, makakita akmitten, sa dino ti ayan tinang paimbag ken ka sinaludsod da, jak ammo insungbat na. Kalpasan na impanda ti naimbagan abulsek iti ayan dagiti pariseyo. Aldaw ti panaginana idinanggamay ni Jesus ti pitak a pinangagas na ti mata ti bulsek. Ngarod sinaludsod met dagiti pariseyo no kasano ti pannakaimbag ti matana. Inyaprosan na ti matak iti pitak, dagiti matak iti pitak. Nagdiram usak ket ita makakita akon kinunana kadakwada. Kinuna ti sumagmamano a pariseyo, saan anaggapo iti Diyos daytoy a tao, ti Diyos ti tao anangaramid iti daytoy, agsipot ta dinaan nuroten ti paglantigan ti aldaw ti panaginana, kinunamet ti dadduma, kasano ti pannakabalin ti maysa a managbasol nga agaramid iti kakasta a nakakaskas daaw a pagilasinan, rimswa ti panagsusupadi kadagiti tattao. Iti kasta pinalutpot manen dagiti pariseyo iti naimbagan a bulsek, imbagam nga isu tinang paimbag iti matam, anya ti masaom maipapanken kuana, maysa a propeta insungbat na, no pay kasta sa anapatyan dagiti Hudyo a bulsek daytoy a tao, idi daytoy a tao, ket ita makakitan, isut gapuna nga inayabanda dagiti nagannak ken kuana, anak yu kadi daytoy sinaludsod da, agpayso aya anayanak abulsek, apay ngarod a makakitan, wen anak mi insungbat dagiti nagannak, ammo mi anayanak abulsek, ngem saan mi nga ammo no apay a makakitan, saan mi met nga ammo no si asino tinang paimbag ken kuana, isu ti pagsaludsudan nyo tanataengan metten, ammo na ti isungsungbat na, sinao dagiti nagannak daytoy agsipod ta mabuteng da kadagiti Hudyo, nagnunumwan ngamin dagiti Hudyo, ang mapapanaw iti sinaguga, iti si asino man, ang mangibagaan ni Jesus ti Kristo. Dayta ti gapuna kinuna dagiti nagannak, natainganen iso ti pagsaludsudan nyo. Inayaban damanin ti tao anayanak abulsek ket kinunada kenkwana, ikarim iti sangwanan ti Diyos, nga ibagam ti pudno, ammo mi ang managbasol dayta a tao. Jak ammo no managbasol wenno saan insungbat ti napaimbag. Daytoy ti ammok, bulsekak idi, ngam ita makakita akon. Anya ti inaramid na ken ka sinaludsod da, kasano ti panang paimbag na kadagita matam,
Imbagak lang aruden kada kayo ngem didak met ipangag insong bat na. Apay kayat yumet adinggen, kayat yumanen adinggen, kayat yumet kaditi agbalin nga adalan na. Nagsasawanda ket kinunada, sikati adalan na, ket da kami adalan ni Moises. Ammumi ang nagsao iti Diyos ken ni Moises, ngem no maipapan iti dayta a tao, saan mi nga ammo tinaggapuan na. Nakakaskas daaw unay detoy insong bat na, saan nyo nga ammo tinaggapuan na, ngem iso tinang paimbag kanyak. Ammo tayo nga saan nga ipangag ti Diyos dagiti managbasol, ngem ipangag na dagiti tattao nga agraem ken kuana, ken agaramid iti pagayatan na. Manipod pan nakaparso ti lubong, awan pa'y nadamag anang lukat ka dagiti mata, ti tao anayanak abulsek, awan ti mabalin nga aramidan day ta tao, no saan nga aggapo iti Diyos. Nayanak ket dimmakkel ka iti basol, da kami kat ti isurumon, insong bat da kenkwana, ket pinapanaw da iti sinagoga. Nadamag ni Jesus ang napapanaw iti sinagoga, iti naimbagan abulsek, iti nagsarak da kinuna ni Jesus, mamati ka kadi iti anak ti tao. Ibagam kanyak no si asino apo, tapno mamati ak kenkwana, insong bat ti lalaki. Nakita mon kinuna ni Jesus, iso ti kasasaom, mamati ak apo kinuna ti tao, ket nagparintumeng ang nagdaydayaw ken Jesus, kinuna ni Jesus, imayak ang mangukom dito'y lubong, tapno makakita dagiti bulsek, ket agbulsek dagiti makakita. Nangeg ti sumagmamano a Pariseo ana italaong sadyay ti kinuna ni Jesus, ket sinaludsod da kenkwana, bulsek kami met kadi. Insong bat ni Jesus, no bulsek kayo, awan kuma ti pakabasulan nyo, ngem agsipod ta kunayo ang makakita kayo, addalat ta basulyo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Medyo atidog dahito Ibanghelyo tayo. At the shorter form na. Ngam na may mayat dahito'y atidog ta na ibas kag amin. No anya ti pakaistoryaan na dahito'y Ibanghelyo tayo. Wan nakakita tayo mga taamin ng tibulsag. Wan. Kanayong ko nga sa istoryaan idi adakam jay San Pablo Seminary. At the apostolate may ijay in love. School for the blind. Kadagay ubing agbasbasa da di jay. Handa makakita nga agpaiso ngam naglalaing da. Agtaray-taray da ijay compound da, kabisado dan. Amuda mo tilaker da, di sapatos kadabado da, amudan. Boses mula ang maikabisa da, nagpigsa ti memorya da iti boses. Iso nga namapang kami, good morning, no kunamon ka, ni Brother Rufo daytan, kunada. Kagapo talukon mi ida, haam mi nga, hangkam nga agsasao, ipa-apros mi Europa mi. Kano dayta taga Santa Cruz nga natayag, handa magaw at Europa na, Brother Eman dayta, kipit ti agong na, ni Brother Rufo dayta. Dayta magkeskulaan mi nga kamurwan, ni Raymond, kabisado da, naglaing da. Agsursuro da, gitara, agbasa da, no, adami sa medyo San Pablo, dahil nga pagbasaan da nga jila ima da, normal, naparpartak da pa yung agbasa kin very clear. Ngaling da, gitara. Timay sa kadakwada ka kanayong ko nga sermon gaygayem ko ni Bernard, tagabigan. Agtuktukar iya, katedral kada around bigan, agtata na laing pa nga agpiano. Kano nabayagan nga padiak, no mga agsarak kami, Bernard, no, kunam ka, Father Rufo, kung nanadagos, maikabisa na. Sanak pa'y lalukon mo, Father Rufo, nabayag ta nga hanga nagkitan. Kung nana pa'y lakanyak mo, lukon nak pa'y uwang nga ron, kung nana. Tununalpas ka magpatpatang ka, agawid ako na apo ka nasipngutan. Kung nana pa'y ngam naragsak nga tao. Un bulsak, dadto iti sungbat, ni Apo Jesus, kadagiti sa ludsod tayo amin. Anya ti sa ludsod tayo. Apaya apo nga siya nga, agkarkararagak mo't. Awam mo ti badbad kak nga tao. Aramidak mo ti obligasyon ko iti pamilyak. Say-say atek mo ti agbiag. Apay nga siyak payla ti agsakit, apay nga madusa ak. Di libro nga ron nga kunana, where is God when bad things happen to good people? Kunana di jay. Ayan na ni Apo Diyos,
no maaramid ti madi kadagiti nasaya at tao. Saludsod tay amin dayjay. Say-saya atin tayo mati agbibiyag. Araramidan tayo maamin tapno agbalin tayo nga nalintag ti imatang ni Apo Diyos. Ngamno dadduma datay pay la agsakit. Datay pay la ti matayan ti anak nga ubing. Datay mo ti agkanser. Kung natay pa'y no, agsakit tayo, apo, nagado nga agkamata nga bakes, apay nga siya agpailaan. Saludsod tayo amin dayjay. Dato iti saludsod dakin ni Apo Jesus. Kunana, saludsod dagiti adalan. Apo, maestro, si asino ti akin basol, ti pannakaiyanak na abulsak, basol na kadi, wano basol dagiti naganak kenkwana. Naglawag di sa ludsod. Ngamin kanyada, kaslakan niya tayo mula nga Pilipino, Ilocano, nga no dadduma, at daday tay kakabsat tayo nga special ko na tayo, at da agumel, hanunay makasao, at daday tayo kumaadariting na, wano at da basbas iti saka na, wano ima na, wano basbas iti lapayag na, ti pamati da, uri ya panawon ni Apo Isos kasla, nagbasol dagiti ninuno da, iso nga iso na tinaglakam. Kasjay idi. Da kayo mo idtoy sa bali mo ti pamatiyo, no masikog no balasang ka, tanangang ka ti ripping nga saba, ay ka pabasulom ton data saba no nag-ripping jaramay, anyala ka data nga pamati sa bali mo. Iso ano nagsultop ka ti gusipang, no masikog ka, tinto subil na kasla gusipang, kuna, da kayo sa ti akin pamati dayta, diyan mo nagapgapuan nyo mo. Kadijay, kanyada, kunada, sino ti akin basol? Naglawag ti imbaga ni Apo Jesus. Danggan nyo, no nakaturog kayo gapo ti kapaot ti Ebanghelyo. Kunana, awan koneksyon, ti kinabulsek dahi ti atao ti basol na, wenno ti basol ti naganak kenkwana. Bulsek dahi ti atao, tapno maipakita kenkwana ti pannakabalinti Diyos. Diyo pala nasungbatan amin nga sa ludsod diyo. Bulsek dahi ti atao, ta maipakita kenkwana ti pannakabalinti Diyos. Isumet laang di sa ludsod tayo, apay nga agsakit tayo. Tapno maipakita ti pannakabalinti Diyos. Awam mo ilapan nakabalin ni Apo Diyos kanya konta, kanayo naklata mga agpanatengkin, agrarek. Ampay nga naggaraw nga taa. Uray dagiti problema tayo. Dagiti han nga masulsulbar. Naaramid kanya tayo daytoy, haan adusa, no daddo magamin ka, sa ludsudan tayo kini Apo, apay nga siyak. Tapno aggaraw, ti pannakabalin ti Diyos kanya tayo. Naglawag di sungbat, nasungbatan na aminan, kadagiti problema, saksakit, pakarikutan, saan nga magungunod nga ambisyon iti biag, haan nga makarkarwar, saan nga makakwaskastrig tinasaya at nga trabaho nga di kayat tayo. Di tagayam nga ukuna tayo, uray iti sakit, uray iti problema, aggaraw ti trabaho ti Diyos kanya tayo. Uray ti basol. Lano datay kumati agpanunot. No dakay kumawon no siyak kumati Diyos. Apay nga palubusam ka dagiti anak mo nga umay ti basol. Apay nga pinalubusam nga simrek ti basol dito'y lubong. Apay nga pinalubusam nga agsakit no dungdungwam data anak mo. No datayo ko mati masurot, awan ako ma. Nagmayat ko maki, dino ti biyag tayon ka, ba nang tay aminan. Awan ti agsaksakit, awan diabetic, kada awan ti high blood, kada kuha nga awan nga, apay nga sa nga garapunta maintenance mo. No kumano datay ti masurot, nagmayat ka ko mga biyaganaan. Oh! Dagiti agasawa, nagmayat ko man no, nakasingsingpat ni babae, nakaananos, hanunay agsasao, dagiti la importante ti ibagana, nilalaki, nakarisresponsable, saan nga umininom, haan nga agbarbartek, nabangloda nga duwa nga agawid, agin agdindin nung dalata, di dapay aga, nagboring mutan. Nakaburburing nga biyagdatan. Apay yang nga kasjay kuma, nga dagiti anak tay kuma ka successful da amin, nagmamayat ti biag, awang kumati agkasapulan ti tunggal may sa kada tayo, apay nga nga adda. Dita nga rod, di pagkapsutan, uray ti basol, kuna ni San Pablo, where sin abounds, grace abounds all the more.
No kas ano nga pan naka kaado ti basol pan nakarigreg tay ti basol dakdakkel met ti grasya. Iso nga rod nga dagiti likka-likka ong kumati kalsada sulnitan ti grasya. Iso nga dagiti pagkapsutan tayo, dagiti kung kuna tayo nga question tayo, no dadduma dita nga mangipari na ti ayat ti Dios kada tayo. Nagsakit ko ma. Agasam ni kabsa mo. Haang ka nga mangagas nga agbarabad kamutan ti purawan at damet na bulong nadtan alaem meten ang kitaem tila imis isbuam tumet. Agpakpak ka. Haan nga kasdi nga panangagas ma ngos-us to aday jay ma dakay met ti plano yo ka kasjay tumet nay bangking ti dalem na mangparti ka pay may saay ka nagadun ti lebben na datoy nga mangagasan. Boryasan to no katakungan. Haan ang aday jay. Kasano panangagas mo? Panangipari na. No addaan ka ti sanikwa, bayam nga dagiti inadalan ti Dios nga do doktor kada ko ti mangagas, ngem anya maitulong mo panakikaysa, liwliwaem. No addaan ka basit, tulungam ore pagplete na laeng. Panangagas di jay. Kamari na mo daytoy nga tao ay ayaten ni Apo Dios ore adda sakit na. Dahil ti ibagbagana nga datayo, responsibilidad tayo matitonggal maysa. Ngam na tiba, agpipinabasol tayo, si kantumat. Agpipinabasol tayo, dahi tantumat nga napangkunanganan, gunggunam amam, munsyon ka ngamin, ti mila papakanam. Sa kanto agpabasol nga saka, ibaga nga mangkukulam. Haan. Dumteng nga rod dagitoy, ori ka dagiti nalintag nga tao, awan bisyo na. Nakahil-hil titikang kanin na. Ngam no dumteng ti sakit, dumteng lata. At damo dagiti nga padpadak nga dandani agkara idong parta motor na di na matay. At damo dagiti padpadak nga minalem nga di na pay maarasaw ti saka na di na matay di awas lamang pay sakit da. Ngam day nga orti sa ludsod ko na maaramid daytoy tapno maipakita ti pannakabalin ti Dios kada tayo. Iso nga uray problema tayo, uray pakarikutan tayo, no bigbigan tayo, dita nga aggaraw ti grasya ti Dios kada tayo. Kitaan nyo daytoy lalaki, anya tinaaramid. Idi nakita na, hindi nakakitan, na addaanon tinaunag apamati ken ni Apo Hesus. Kinabulsat, nagbalinan ang makakita. Addan pamati na. Dagiti mo nakakita tinapasamak, si mamatada nagbalin damet abulsat. Apaya, bayas. Anya ti bayas da. Aldaw ti panagina na, idi inaramid ni Apo Hesus dayta. Ala, dagiti mangibagan nga asa si dagdakin ni Apo Dios, saludsod dan asaludsod. Sino nang paimbagking ka, pasurot ti demonyo datoy, ti pampanunutan dan, di aldaw ti panaginanan, haanan nga day panagayat, ijay tao, haanan, imbes nga makipagragsak da, ta makakitan, day agpalpalama, ijay sidong da, sabalin ti tinutukan da. Dayjayan aldaw ti panaginana. Which is mga importante ko na ni Apo Hesus ka, ti aldaw ti panaginana na aramid para iti tao, haan nga na aramid ti tao para iti aldaw nga panagi. Kayat na nga saon, na nga ngato nga amang ti value, dignidad ti tao ngam day ta aldaw ti panaginana. Kaison ti tututukan da, di bayas da. Haandan nga kayat, pinapanaw dan iji sinaguga, taapay, na handa nga kayaten di bayas da handan nga mamati nga adda ni Jesus di abay da kano dadduma kas di met kanya tayo si mumulagat tayo si kikita tayo nagmayat ti panakakita tayo ti lubong ngam haan tayo nga mabigbig haan tayo nga maapresyar ti grasya ti Dios nga agtrab-trabaho kada tayo di jayon no dadduma spiritually blind kunana di jay bulset tina espirituan apa nagbiag tayo. Nakaad-ado agrasya nga laklak amon tayo. Nagado nga agrasya nga laklak amon dagiti kakabsat tayo. No mabalbalin tumultulong tayo tapno laeng maipari na ti grasya, bendisyon ka dagiti kakabsat tayo. Nagado nga tumulong kada tayo. Ngam no dadduma bulset tayo tina espirituan di tay pay makita, di tay pa mabigbig, dayta akin na imbag ti Dios. Iso ko na ni Apo Hesus kadakwadan, imayak nga mahukom ti lubong, kunana, tapno dagiti bulset, makakita da, no surutom ni Apo Hesus, aglukat ta na espirituan nga panagbiag mo, nakagaburan tayo, tinakaad-ado agrasya.
Silsilawan na tayo ni Apo Jesus. Ngam dagiti makakita, nagbalin abaliktad. Nagbalin da abulsak. Haanda nga nagyaman, gapo di kabsat da, nga naparaburan. Kaslada mo Ilocano, adag ito, yaan. Yahay, nakaruwar di anak may iti criminology. Kunamo dagitay kaarubam nga insecure ko, kakaasin tumulang nga nagsaksakar iday. Handa makipagragsak. Iso nga nagrigat nga ipos mo ta, balay gim ije Facebook no daduma, agin lalike da, ngam adda masasair. Kaslamo spiritually blind no kasya. Imbes ko mga agyaman damet, tamakaangat, at least sumaya at mo biyag na, haan, kasya tayo mat. Haantay nga aprobaran, taapaya, blind nga rudan, spiritually blind. Haantay makita, di ragsak ti daduma. Nagragsak da, agpias-piastada, agkantada la video okay, uburo mo di balay da apaya, insecure ka nga ro, hanggang mapan makipagkanta, tawan pagpakantam. Naday na daduma, kasjay. No daduma, ado dagita insecurities tayo. Karla dagito'y mamaestro tilintag kin pariseyo. Haanda nga nabigbig, di grasya nga naawat na, bulsek nga naiyanak, tata makakita, imbes nga agragsak da, dinilaw da pay laeng ni Apo Jesus, pinapanaw da pay laeng. Kano daduma, dayay met, maanag tayo ti kasjay. Imbes nga agragsak tayo, no dagbalay gi, imbes nga tumulong tayo, no addaan tayo, kadagiti agkasapulan, bias, ti agbibiyag ditoy. Bulsek tayo, iti na espirituan nga panagbiag. Haan tayo pay nga nalawagan kin ni Apo Jesus. Kanagmayat man no, bigbigan tayo nga bulsek tayo, tina espirituan, physical. So ano daduma, nun marigatan ka mga presyar, tinasayaat nga aramid ti kabsat mo, agpanunot ka. No tila makitkitam ti lubong kakamali ti kabsat mo, na bulsek. No marigrigatan ka nga mang bigbig tinasayaat nga aramid ti kabsat mo, adayopay. Regregalwan na kalangarudan. Di ka pa'y lamapnak. Sagsagutan na kalangarudan, day ta. Anya klase ti puso, anya klase ti rina, anya ti klase akinabulsek. Han na mga obligasyon nga isapulan na ka, han na mga obligasyon nga itrabahuan na ka, iburburay na laeng ti kinaimbag na, agreklamo ka pa, i-check tayo. Baka datay mo ijay nga stage pay laeng, sibubulsek tay pay laeng. Hantay ma-appreciate, yun ti kunanan ti pagrukodan tayo, no marigrigatan ka pay lang nga bumirok, ti nasayaat nga aramid ti kabsa mo, sinuman, i-check mo. Baka sibubulsek pay laeng. Anya ti aramidan tayo, agkamang kini Apo Jesus. Aging gana nga addaak ko na ni Apo Jesus, siyak ti silaw ti lubong, lawagan na kumati kinabulsek tayo. Kirkiran na kumadagita katarak ti mata tayo, katarak ti na espirituan nga panagbiag tayo. Tapno makita tayo ti pintas ti lubong, makita tayo dagiti agkasapulan, iburay tayo met. Tapno aglawag ti lubong, tapno makita tayo ti kinaimbag ti lubong.